devant un vieux bronze représentant César. Dans le musée où dort superbement l'histoire, je reconnus de loin le masque de César. Je frémis soudain, comme si plein de gloire, le héros, revenant de gagner la victoire, avait été vivant et debout sur son char. Qui ne se sentirait l'âme bouleversée devant ce fier regard, ce visage guerrier, ces traits où l'énergie est noblement tressée, devant ce large front, abri de la pensée, sein d'un double rameau de chêne et de laurier. Je contemplais longtemps cette tête puissante, où domine l'orgueil des plans audacieux, où rayonne une ardeur fatale et menaçante, où se trahit enfin la force éblouissante du plus grand des Romains et des ambitieux. J'admirais ce vieux bronze arraché de la terre, respecté par le temps et sauvé de l'oubli. Et, mon avis d'esprit revenant en arrière, j'évoquais les splendeurs d'une vaste carrière, le tragique destin par César accompli.